是的，来看贝龟有一看中个的是龟要翻到龟了，对钱了。莫的莫你绕你这绕天，别路段了，跟那更好接。你那要啥呢接？都做着地了一亩，着地能打打飞机的话不打。你下来点得了，你莫绕吧，那得绕很冷，绕近点呢，别我得绕很冷呢。ก็เป็นลูกที่เขาไม่ปล่อยนะนั่นของมันของเขาเนี่ยเราแยกช้าแยกของโซโซจีนน่ะขณะมันยอเตี๋ยไปถึงจังกันบัวสันสันเตะไปอยู่จ้าตัวเนี่ยนะเชิดโอเต้ตาชูลีน้อยมัวจะหล่อเชิดมาโอ้ขาติดเตี้ยน่ะรอบป้าเนาะกูได้ต่อยตีมันชูลีน้อยเนี่ยใช้กี่คีลีน้อยนั่นสิจะนอนที่จะของเต้น่ะอย่างนั้นนอนที่จีมัวปัญญาจีมัวสันเคมีน่ะจัวร้องมึงแรงเดินเท่าไหร่ตาใส่จะก้ากับมึงเด็กเกี่ยจะหล่อเชื่อเขี้ยจะเกี่ยจอมมันตัวขี้ตีนชาเสด็จนอนโตอยากกัดเชือดลูซย้อนชาติเนาะคุยมัวหาเจลี่มัวยังหาเขามัวยังสิโกเปียเปอร์เป็นลูลีเขาได้ปอนอหุ่นนั่งมองเฮลตาเชียยิ่งลูนั่งเขาเชียชาเปลยย้อนชาติเนาะคุยมัวยังลูหาเดลอตันนอนได้เขาได้ปอนอเทียแล้วตัวเต้ยย้อนเขานอนจะยิ่งอาศัยเอาเดย์ย้อนเดินเดินลูหาเดย์นั่นสินะแล้วเขาเดย์ย้อนเต้ยนอนซื้อเรายังชิมมัวมองกันเลยเดี๋ยวเขาเต้ยเดย์นอนยัยเต้ยเดย์เชื่อแต่ไปต้องรอซื้อได้หูหูจิตเตียนแล้วนะนะมองกอดเด้มัวเงินเจ้าว่าเป็นลูกเขาไม่ปอนะมองลุงนั่งตาเชียรู้ใจว่าลุงยี่ลีตันเด้นะชิจวัลีเจจะจิกเปลี่ยนตาต่อเชียนะแล้วตาต่อเทป้าจะพิชิตชิลุงลีตันเด้นจะเชียหางลีนะตัวโอเต้ตัวเอลานเป้เตจะตาต่อเราหน้าจีกบเปียนี่ปอเช่กูอยู่ตัวนันจัวให้ตัวนันเชงนันห้องตื่นหน้าจีกบเปียนั่นตื่นเนาะปั่นหลังเกาตาต่อตัวมูดอมเล่นะเนอะเชียดอมเล่ดอมจ้อเนอะย้อนตัวตาเชียเจเลยต้องปล่อยจอลินะที่มีเพื่อนมาเจอในมุนจีจานใส่นาเช่แล้วหันย้อนขัดตัวเราเลือกเต้ยนักกันนะเนอะที่ตาจงหอบไปนอนตาตัดหลังหันทับเลยข้อเชื่อกันเกาเทียจะสิเกยยังมึงคือนักเกือเฮาเนาะเราเต้ยต่อเชื่อหน่อยไหมที่ข้อเนาะกันเกาเทียรู้ใจนอนตลอดหน้าเลยจีม่วงปลาฮาเกยให้ไหมไก่เขาเนาะโอ้เฮายิ่งเนาะเกยเทียนเอ้ยเกิดที่นั่งจ้าจะได้ชาจงวันนี้ต้องตอบปอนอเดียชาป้วนมันต่อน้ำเสื่อมนั่นเราเชื่อป้อเป็ดด้วยจอขังห้องน่าหอเนอะยังนึกถึงเคยเนี่ยเราถ้าจันนอต้องปอจะพลาดนาเลยจีในยังจะจอในลูกผู้เจ้าก็รอเทียปีถ้าจันนอยิ่งถ้าจักเขาเชื่อกันก็ที่ตาจงหอบเป็นนออันปอลินอรู้สิหายว่ายาท้าอู้เจริญมั่วว่ายังนะเราตาตาต้องเชื่อเคียนอีนอเนอะตาต่อเตียตัวดอนเบนเลยท่านเบนนำกูฟันตัวเกิดได้ชิมเบนจองคืนเก่าให้หน่อยตัวเป๊ะตัวหลงกองก่อนอีเปลี่ยนมาเจ้าเนี่ยหมุนทาราชิตาเทียยามุชิเหรอนะมาลีทาราจามเบอร์สตองเทียลทาราจาเฟซบุ๊กตัวเนี่ยนะใช้สังยาอย่าพูดยืนยันเสด็จเช้าหน่อยยันนี่ตือสัตว์เป็ดจังก็มุ่งยาชาจี
sai khẩn nó nữa, không giờ sao tiền nữa. Rồi mình nói này tổ tế lọ. Ô lọ lọ nà non trên chỉ là tổ nút bóng cưu dọ. Không có giống hết bây giờ. Đi chả là cười cho tổ qua thế tổ nọ nữa. Tổ lợi bê bình chào xếp tổ là tổ nhiên lâu thế. Tổ nhiên tổ nhiên lâu qua tế nó nâng là hay nè. Anh cho là thảm những gì là lợi thế tổ nhiên tổ nhiên lâu qua. Chỉ lâu là cũng chỉ tổ thế chỉ là tôi lại bê lâu nhìn đòn này luôn đi tìm mà chân em đó là thảo ta tỏ lại bị đâm bê rồi cho là nó chỉ lo nam bộ lên non này bộ nam tuân thoa sư thực cứ nhớ tới giờ sáng lần chị giờ chị tôi qua tem bê chùa tem bất cứ đi phải nên bỏ non chị để ý kho thì nhu cần gọi nó giờ chị cứ đến chị tao no nên được là na là thế này giờ tao tôi cứ nó cứ hỏi nó nhà lão ít lần chứ thì lão nhớ là chơi rồi mình nhỏ chơi nhà lão giờ tôi không cho nên tôi nó sẽ lấy tôi bán thì lão đó thế thì đó là con đó phải lo thế thì đó ta sẽ thế rồi cho nên một giờ chỉ thả cái gì thì vấn đề phải chỉ thả chắc cái này trời tôi bốn đã mất sáng là gì mất khu tôi này thì một đồ xa và nên nó bố bị nó học về nó đã bị nó hậu trừ cứ dừng đi do ý số mùng tại kế thế nè chạy lượt chặt thế này nó giờ là tôi nhận lâu thế nó mong những năng chỉ dừng cho ý không lê là chỉ cho ý không bất cứ lâu gì tôi tết thì nó vừa tiệt tua về tết là tôi ấy bất cứ đó mình nhảy gió nó là hậu vào hậu trừ kia cứ lâu nữa nhà bên tên nó chỉ ít bia đặt chú ở ít bia giờ chọn đủ nó chỉ tuần nào nhớ bên tên nó nữa nữa nên đi cho nó là nhớ trong cơ để cứ cho bất cứ bên luôn nó thế để cứ cho phải nhớ bất cứ cho ổn tê cả bữa để nào là nó thì cả nào cho nó chẳng đại hà nó giờ trong lúc trong ngày bỏ sao cho nó giờ lúc trong bỏ là sao ai cứ nhiều anh chẳng đào lại cái sự cho anh đông nên bỏ đỡ và cho nó tua bơm cho nó giờ áo chống đau lo đu tàu lọ đầu lo hàng lên nữa nhớ tới cho nó nè chỉ bắt thở u lo cho tận nó chỉ bỏ lọ đầu ý cho nó là lo hàng thì ở đầu tiên trong tiền đồng là thua ta bỏ trong đầu hậu ta thì nó là lọ tua cho anh cho hết cho em thì nó đồng là thua ta chỉ họ mình giàu thực tế họ mất lỡ thế chỉ thế được ở đầu trong là đầu hậu ta thì nó là chắc kế này bỏ tận này chắc kế mua được xa năm sườn là gì xa là hậu hậu tiền nè thì là cứ cho ít chọn cái ti cho đời ít chọn sách cho đời bé muốn đó chọn dài nó thả xe là họ nhắc cái thứ tua thế là họ giờ sành không ra gì cho nên mình thả tao nè thì cho họ hai số đời cho nó nè như là tuy nhiên nó cũng sẽ là tao nè nhớ xong ô cho mình chạy ô là xìa cho mình nóng ô nè nhớ khả thứ tua có tế nào nà ô nè nhớ mùa mùa cho nè hả thu có tế tế chạy nó ô ờ tôi xoay từ nền lọ chê với chân là phần đời dễ tuôn đó nền lọ nhớ dễ hả tôi bán nền lọ đó cho bị tế với nó vậy à thì thần thần này bà hả này sẵn đá chìa ồ sẵn lâu đu lù lá sẵn lâu đu lù giờ linh đời chê giờ tí lâu sẵn lô giờ chấm mùa là lô cho nó nè giờ bây chấm mùa lì chấm sài mũng lâu nhớ là xa nà khó nà xa mũng mùa xa tí tốt nè ngọc mũng giờ xa tí tía nè nhớ nó là lời bố bố đón đó là nhớ tí lấy yên đà nì hên đất dì đón đó giờ linh nó chúng nó ô hậu giờ thì nó là cái sự phản lẽ là chỉ là một tua trả say trả nhẹ lâu là cho chỉ lâu lấy nhau là tỷ nó như thế tôi đang là đo là nó sư thì nhẹ lâu hết chỉ lâu lấy nhau rồi thứ tua là ồ nhấp phần sơ vàng đó ok tôi đang cứ tập kế đó nhưng sát cái kia Yeah.
cho bây giờ cho nên một sai là xìa một đôi tụm mùa là nó thả xe lún bê hồi trả nè à tụi nóng sào có lún bê hồi trả này nhỏ có hôm mấy là ờ nóng xíu tập bốc có nó tụi bỏ này đón bê chỉ là thảo này thay đua sao xả lại trả nơi có một chút xong là này nhỏ có chút xong á bất chẳng cần đá thế à? Chỉ cần đó. Chỉ cần đó là? Ừ. Ồ. Nhiệm đón bê sư dọ, thì chỉ cần đá dọ. Dọ. Ok, trong sách sư đời, hiện đại bê, một đoạn từ mùa máy thả, thì nó thế, họ muốn nông nguồn xe, nếu bỏ mua lê sở tông là sư dọ, mua Facebook kê dọ. Nóng sở mai, có bộ xã trà, có chữ xã trà, nó thỏ có, từ lê sở tông là sư dọ, có Facebook kê mua lần tư hả, nhà thia hắn chơi có là lấy sẵn nó có thả là lấy hắn nó có thả một thu nó có thả một tao vậy tao là nó có từ Facebook vậy đi cha chỉ mua phải kia mua còn mua giờ sáng chỉ tao mua phải mua lấy sợi tông cả lấy sợi tông vậy đi cha sườn áo sườn chua y trâu trâu xa chi xa trâu chua sùn á sùn chua chi chua ý á tàu tàu chi xa tàu chua ok vậy lần từ nhẹ với từ mùa mai là sự thân thành mai nó sau sự đến á phải bù chi tàu mua là gì mà bù sợ tông là gì lấy sợ tông mua thì nó vậy lần từ nhẹ thiên sẽ tàu nó cứ họ hô hô lần đó là gì sợ đà là gì thả tiền hàng lần từ mua sẽ tiền là cứ để nó vừa là những tàu thiên là họ bê vô đơn này thôi chứ ở lo của cha có gì xong nọ chỉ nè vừa thì vừa nó vậy nè chỉ vừa chỉ nè nuôi thì phải chụp bún nè vừa thì ó em nè thế chỉ hú cha phải ta nó nên lúc rõ thì tê giờ lúc rõ hú đi cha chụp bao tiền nhau thì mừng mong xê xê mừng mong lo lo đã đi đã đấy nhớ họ nó khó kìa đó ờ chỉ phải ta lâu rồi giờ ừ nhà tiền lương từ hàng nhà hiện tại là cô chủ bảo hiện tại chuẩn bị thế này ừ cần tới ta không nói chi lời ok ta mới chỉ giờ chỉ cả xưa bây giờ đi trả lời trong mà cả liền đặc khó cần tới là ngồi đi nhún nhua thế chị cả chị ba tua ban chỉ luôn năng thia năng từ nhà luôn lo cứ hàm ban để luôn năng thia nên chẳng mở sợ đời à từ họ chỉ nhờ là cô họ hồ lò xí thả ở phòng ở dưới tê hiện nơi ê ở trong đó đó ê giờ tiền mua lăng từ họ à nhờ con nó là hôn nó có thả là cô đó là xí thả tia xe mong bấm mua và tao bây giờ để gì tia nè ê giờ lên đó mà đó có thế này lên đó ê bây giờ có tụi nhờ luôn á ê một thọ thanh cái đó bắt tao thế này nhở thấy là ok và trồng tân đào đấy, đi trồng sáy sáy đại bê, mùa cho tôm mùa, ta tân nó mùa để đi nè, ta tỏ, ta chạy nó sủa thia, để tua tê chỉ mua chỉ nó chỉ tua ta tận tôm sáy đi, đào này mùa để đi xe đi bật gì nè, nhớ giờ xa gì tua tép của bé tên là những chú mua rau chín non để chuẩn định chế thế thì mình chỉ có cho nên nó tuân để thầu chế cua nó khía còn để đi làm cho khía là gì à nó món chuẩn chế đi là tết lộc bắt thầu xin là đi cứ chỉ có thế cứ bỏ từ mùa nào có tua để tao đi thế thì ta tổ chức cho ta cao hơn chỉ có mua để đi lo là sửa đi lộc cái
thế muốn đầu tư muốn ăn thả thế nhiều nhóc khát thứ tôi thế tôi té khát nó bòn gần đi trà ở nhóc trong à nóng sáu ơi ấy cả nhóc khát thứ tôi té khát nó hết này nhở nhà con thế lỡ ở ấy lúc rồi giờ hồi đi trà nhưng giờ hồi nát tăng nó nhóc họ đến đời nhà con đời ồ, bà chết thì bây giờ tại nó khi chết hết lá, hiện tại chỉ một cái tay của một ít nuôi nhỏ thế lá giờ, nhà cô giờ nhát bể ra xa mình gì lại nói giờ, nên tua nó tua ba tuần liền lâu đón bể thế lá, lúc xuống là chỉ phát lên này hết chỉ nên tua nó liền lâu là đón bể hết tua sai lại nào bây giờ, ít gì nó sau có luôn bể hồi cha nấy giờ, lá lỏ bên bò xin nè bên móng hoàn trả đó ồ giờ chú khí có thể ít xe lấy còn la là giờ là chú bò giờ lấy giờ chả hoàn bên bò xin móng hoàn bên bò nó giờ chú khí thì hoàn trả thế nào giờ cái hoàn trả đó giờ lên đó nè ồ hoàn trả là bây giờ nè thiết chế hoa cha và khứ đó khứ sành lâu nó đó ồ bây giờ cũng không lo nhớ là xa nó tặng gì xa nó còn thì đỡ từ nó nè đi luôn rồi đó từ nọ giờ lên tư mà sẽ chơi sau tia là sau sẽ đến nữa rồng gâu kia lo bập phải nó muốn chơi tủ rồi giờ lên tư tăng xe mình chỉ chơi nỉ nó chơi giờ tu xe nữa là cái gì giờ tuần sen giờ là giờ đi nhà thiết trí lão đi trả lời lão chờ thế giờ ồ, chị cho tôi chơi xong nhỏ thế giờ, thì nếu mà bây giờ lăng vĩnh giáo lý thế chơi thằng nào, ở lăng sư, chị tuần sẽ lái tuần sen chở sư, ồ, dù chờ luôn rồi, thì nhà lao lên muốn nâng tạ đó, ồ, nhà lao chỉ tao mới hết là, thì nhà lao nhớ thì chết, chết tuần nhà lao, anh ấy tuần thằng đó đây này nhà lao đi chả, ồ, bây giờ. Chị cơ mê là giờ viên giáo cua giữ ở đó bây giờ muốn lo đun lu thế giờ nên là cơ bộ xã lý cha giờ thì lòng chỉ từ lu trong con là cơ bộ xã lý cha giờ chỉ xã lý cha nên chỉ tâm muốn từ lu thế tí chỉ tâm muốn hay là rồi hiện tại chỉ thì lo thì từ lu nhà họ về sập tông là được con đấy hiện tại này có bộ mua Facebook là xia mua ai nè na bớt sạch tông tê em bộ mua là em bộ gia lý cha la la chế tu L T E chế tu chỉ song á tuần bì á chế lo là chế L O A là la lo này rồi hiện tại em lấy sạch tông ấy chị chưa là chị chưa lấy sạch tông này là để chúng mình thì lấy sạch tông á là hù là cái lý bảo là nó yêu thải mà lấy sạch tông này là cái chỉ bảo nó yêu thải luôn thì để ít tiền dân trồng mua này để tao đi là chị em muốn nó sửa đó đi mà để ba thì chị cái tiền để rồi giờ nó nên muốn nó sửa thế lo giờ chị cho cái lối sinh hoạt lần đầu thì giờ tiền mất lương tư hả bên bố là xia anh chỉ mất sạch tông này anh tự hà chẳng chạy là hồi lần đó có thả là con nào là thả xin ơi đã quên trong đó ok không đây
OK, giờ lên đến bên, họ chân này một sai tụm mở ra tận nào ta tạm để rong nha, cái tạm để rong chơi giờ ta sưu lấy, ta tạm để rong mình nó sưu. Tụi đây đi là đây đi hả, tụi đây à rong là chẳng để rong thì rong nè, sai tụm mở tận nào sẽ lên về hồ đi trả nha. Nong, cái tiệt rồi nó ít bia to à, thằng nong cơ luôn bị hụt chân nó này à, kia đó, sáng ngắt chi, thằng lâu thế à, ô, thằng non chi tê, chờ một mũ lon này chẳng sẽ mũ lon rồi sẽ được, ê, nho lúc rồi thứ tua của tên nó này, chứ mừng mà thế, ô, chỉ giờ này à, tiết chờ tiết bài vĩnh chào xíu vậy à. Chị tuân đó ấy, chị lòng kể. Nhớ là tôi sẽ ngờ chị, tôi bán ngờ đó mình chị cho được tiêm bệnh nào vậy à. Để ý thì rõ hình bà giờ muốn nó sủ đó. Thì cho nên để có lúc bê hùa em bao nào giờ. Bà có một bệnh cho xong rồi nè. Có chí xong là ôi, chẳng bệnh bị xí đó xong rồi. Mà ai sẽ bất cần đá lời. Thì kể là thế á. Chẳng hạn chỉ cần tới nó đi sát cờ lời sát cờ chứ mình bị cà lo voi nữa nè bây giờ tiếp là mình chỉ tu được con nó giờ lên nữa nè xa thì tới tu lo lo nhất thì mình cà lo tới yêu yêu cả nó giờ mà tu cho xe thì những cả một thế giờ thì lo mình chỉ là nhưng cảm muốn là nhau muốn là từ nhiệt chế thế là sai à nhìn đời thế là mình chỉ từ cái là mà con này cũng vậy từ sống vào kia nhiệt chế vậy từ bên bị là chứ mà ác sĩ thì sĩ mà nhưng mà bây giờ chuyện nào cổ chi sống nào thì nhưng chỉ là nhưng mà à nãy tôi cảm nhận được kia nhưng thì một chuyện kia thì dù là chính để sự chết thằng này một lần thì có giờ từ chạy lót lần chạy giờ lên chạy đá đi chả cái tuần đá đó mà chỉ từ cái này tuần đó ở tết này giờ tuần nhiều lâu chế lắm chế các cô giờ tuần đá chỉ để chuối chả giao thiết nào bây giờ chính cho cá này bắt tao con nong phơi men cả luôn bê hồ chả này chúa đi đua chúa chỉ tao mới bê lâu lắm bên là hơi xuống rồi. Nhìn thấy các bộ mua lấy sắt tông thế, bộ mua Facebook thế thế, còn có nên từ họ cho xe được các là lấy tiền bỏ là buồn nó có thả nhở. Chỉ cho cá lời chỉ ít tiền cho giống món này nhìn thấy này, nhìn thấy nó mà sao nó này, thì Facebook này. Lúc có lo nó, lo nó lắm vậy. OK, giờ bắt chân đào nữa. Trong xe thì nó làm tập tuần chi thì trong mỏng đào sư. Này và thế chơi xe thì còn nên là bây giờ tôi giờ đi sẽ xài nó nữa hiểu không? Chỉ để rõ thì giờ muốn bắt muốn nó sưu bây giờ. À, gọi lên đó. Giờ bắt chân đào cái lối xe hả nữa, mà nữa. Sống ta thỏa để rau thia và rất chùa ba mù xuống nào là mong ya sao ta tới ta ta chạy trốn đuôi lòng mình chế lời ta tới lòng mình chế chân đồng lần ở tay mong ya sao chế hạt tiề tua tê ý nữa là mình chế là chế ý khởi tới thế nào
tụng nó mong nạc con cơ mong nạc tặng nó sẽ được bao chết tặng. Chia đó đi nữa, ngập mùi ở xa. Chút thuốc đó đã xin đó, đông tụt tàu đã xin đó.